Skimu ya ulimi wa nthirira ya Likangala ndi ala mfumu yayikulu mwambo m'boma la Zomba ili pamalo akulu mahekitala opitilira 400. Alimi opitilira 1900 ndiwo akupindula ndi ulimi wa mbewu monga chimanga, mpunga komanso mavwembe pa skimuyi. Komatu alimiwa amagwiritsa ntchito zipangizo zachikale monga makasu polima mbewuzi. Mchaka cha 1969 pamene boma limakhazikitsa skimuyi linayika mchimake zinthu zosiyanasiyana zoti zithandizire kupititsa patsogolo ulimi pa skimuyi. Msika wa Admark umene uli pafupi unkapereka malo osungira zokolola komanso msika wosavuta kwa alimiwa. Zipata zotchingira madzi pa mtsinje wa Likangala zinkathandizira alimi pa skimuyi kuti mlingo wokhawo woyenerera wa madzi udzipita m'minda imene ili pa skimuyi. Makono ndi zipangizo zochepa chabe zimene zikugwira ntchito. Koma mayi Jean Rodrick Nambili ndi mmodzi mwa anthu amene akuti akupindula ndi ulimi pa skimuyi. Phindu tikulipeza chifukwa amati mutu mozisoseza denga. Ndiye kuti pa gulu paja tikakha kuti tikukambirana tikaona kuti amene abwera kuti azatigule sakutigula bwino. Mimapezeka kuti timakambirana kuti ayi tisatuluse katundu wathu. Tiyeni tidikire ndibe chani timisika kota bwino pang'ono. Ndi ubwino kwambiri umene kuti thandizira kuti tikhale magulu. Monga ngati chaka chino umene kufika mu August mpunga tinamba kugulisa thumba 30,000 osasinja. Ndiye kuti pamene popo tikukhangati kuti tikupezako phindu lokwanira. Ndiye kufika panopo ndikumapita December mpunga uja umakwana 40,000 olo 40 chakuti pa thumba lomwe lija losasinja lija lolemera 70 kilograms. Mayi Nambili ati kudzera mu ulimi akwanitsa kumanga nyumba, akulipirira ana awo sukulu komanso akwanitsa kugula ziweto monga mbuzi. Ineyo pa moyo wanga ndasintha zinthu zambiri. Chifukwa ndili ni nyumba 9 meters ndiye ikulu eti kuno kumozi. Nakhoma malata naipanga china chicho solo cement ni makolopa. Ndithu nagulaso firiji chifukwa cha ulimi wa mpunga. Mbuzi so zilipo. Mbuzi 10 ndili nazo. Komanso ndinagula malo ndinaombapo njwera zokuti ndikwembekeza kumangapo manyumba 3. Pamene popo njwera naomba kale pakati pali ulimi wa ziweto ndi wa mbewu pali ubale kwambiri. Chifukwa pena timatha kutenga ujene ndowe za ng'ombe za mbuzi zija ndikumwaza minimum. Monga mukuziwa pakali pano fetereza wafika pena alimiso sitikukwanisa kugula fetereza. Nde olo tikapeza mbale imodzi ndikusakaniza ndi manyowa aja basi timapezeka kuti munda umu tikukolola zochulukapo. Mbewu za kumunda zikuthandiza ziweto mmene tikaomba mpunga uwu timatenga zimene zozo ndikukazipasira kukadya. Komanso zina ndi zimene mukuziona mmene muzikudya ziti izizi ndiye kuti zikuthandizana kwambiri. Koma nkhani ya misikayo ndiye imeneyo ndofuna kuti tipemphe kuti ngati pali anthu okuti angathe kutithandiza. Misika kwathu kuno ndiyosalongosoka. Misika timadalira mavenda kwa Govala. Mavenda kwa Govala akachepa. Ndiye kuti so mpunga wathu sitigulisa mokwerayi. Chifukwa chokuti timadalira mavenda okha kwa Govala. Koma ngati akutiva ena ofuna kuti ife tikakolola zinthu zathuzi abwere atithandize azatiguleko ndi mtengo wabwino. Chifukwa akapanda kutigula ndi mtengo wabwino mumapezeka kuti nthawi yolima imene tikudikira mvulayi chokudya chatithera ndalamaso zatitani zatithera ndiye timamba kukatenga katapira kuti tilime bwino. Ndiye zimenezo zimakhala ngati kuti zikulowesanso ulimi pasi. Koma kodi ndikofunikira bwanji kuti amayi adzitenga nawo mbali pa ulimi? Ngati ine zimayi eti kuno ndi kwathu. Mwamuna wanga kwawo ndikuntunda za ulimi wa mpunga sakuziziwa. Ndiye ndikamusira palibe chimene chingalongosoke. Ndiye ndimalima mothandizana naye kuti ulimi wangawo ulongosoke uzandipindulire.
mayi Doris Chisamba anali mmodzi mwa anthu ovutika kwambiri m'mudzi mwa Akutima dera la mfumu yayikulu Mwambo m'boma la Zomba. Koma atangoyamba ulimi wa nthirira pa skimu ya Likangala, iwo akuti zawo zinayera. Poyamba ndinalibe nyumba, ndi nyumba ya mauzu. Panopa ndili ndi nyumba ya malata, nakwanisa kuotcha njera, ndikugula malata, ndikumangisa nyumba yabwino. Nakwanisa kugula ziweto munga mbuzi. Ndikalima pachaka paja tikumakumana munga ngati mnthawi ya mazinja, zinthu timazimavuta pena chifukwa chakuti mwina mvula yachuluka, ndi zinthu mwina mbewu zathuzo zimakoloka, ndi mavuto amakhapo ndi amenewo. Komanso munthawi yopanda mvulayi chimene chimachitika njokuti madzi amachepa, mwina mbewu zathuzo kusalongosoka monga mmene muzionera. Chimene akumadandaula pakadali pano ndi misika ya phindu komanso yokhazikika ya zokolola zawo. Pachaka timalima kawiri, ndipo zimene zikutithandiza pokulima pakawiripo chifukwa chokuti pamene tikalima kamodzi zinthu sizikayenda. Koma panopa titi mpunga umene tinalima wa mazinja uja ukatha, timapeza kuti tagwira mpunga wina wachimwe. Khangati kuti ngati timadali akumatenga katapira zimene zikutithera tikugwisa ntchito mpunga wa chilimo. Ine ulimi ndi ofunika chifukwa chokuti palibe ntchito yonse imene imagwira ine kwa ine ndimadali ya ulimi omwewo. Ndiye ndikanene kuti ulimi ndi othandiza chifukwa chokuti zimandithandiza pa moyo wanga, kulipira ana sukulu, kudya pa khomo, ndimadali ya ulimi omwewo. Mayi Chisamba akufotokoza za ulendo wawo mu ulimi kudzera pa skimu ya Likangala. Ineyo kulima mpunga ndinayamba chaka cha 2004, ndipo mbuyomu ulimi wanga soma ndipindulire bwinobwino chifukwa chokuti ujeni daiki kuja inali yotani yonongeka. Koma panopa ulimi wanga wamba kundipindulira chifukwa chokuti daiki inakhozedwa. Ngakhale mwina ndi mwina mwa muli movuta, koma panopa ndikupindula. Alangizi tikupindula nawo chifukwa chokuti amatipasa mbewu za makono zimene zokuti kale timalima mpunga wokuti amanda, umene kuti silimakolola mokwanira. Koma atabweza uje ni mbewu zina zasiyana za makonozi, ndikuphunziranso kakalimidwe ka makono ukutithandiza kuti ife tizipindula nazo. Pamene mayi Nambiri ndi mayi Chisamba akupindula ndi ulimi wa mpunga, bambo Gift Tambala akupindula kwambiri ndi ulimi wa mavwembe. Atambala akuti ngakhale pali mavuto ena akhala akupeza phindu lalikulu kudzera mu ulimi wa mbewuyi. Mavuto pa ulimi samalephera. Chaka chatha ndi chaka chino mera kuti ulimi wa mavwembe sunayende bwino kumbali ya ndrama. Masendeza bwino ndonena kuti zipangizo za ulimi kugula zodula kwambiri, chisazo, mbewu ya mfitini ya mavwembe ama HF1 makhala nthanga 500, zimenezo ku shopu ndi 15,000. Ndiye poloti ya 0.1 imafunika nthanga zimenezo zokwana 1,000, ndekalekale imene 30,000 mbewu yokha. Mbuyo muti madalira mwina mwache anthu ochokera kunja kudzatigula mbewu, koma chaka chino kuti tokatokha ndimene timagula na mbewu. Mbewu yakuitenga kuno nayo kusika kupezeka kuti tikugula tokatokha mitengo sinayende bwino. Chifukwa ninji nkhani za chuma kuti pamawu yavuta. Masomphenya anga ndi ambiri, chaka chino tisanapeze phindu komabe sikuti ngausiye yayi. Pempho ndonena kuti ulimi tikufuna tawonjezerabe, komabe anthu otithandiza ayithandizire kumbali yanji ya misika. Motanena kuti vuto la ulimidi tingogona tokatokha konkuno, pangakhala kuti muna mache misika ipezeka yakunja, muna mache kumapezeka boma kuti sakira misika loti tikalima kuno mbewuzi azathu akunja kaundo azimutenga mapita nayo, muna mache atamatigwa mitengo yabwino kuposa imene tikugona tokatoka mavenda kunoko. Zonse kuti zili bwino ulimi wa mavwembe ndi wopindulitsa kwambiri. Chifukwa ninji ndikutencho poloti ya 0.1 tikayesa mabwinobwino imeja timadikira ngati kuli business itipase 1 million zikakanika kapena 800. Tikukamba pano Atambala ati moyo wawo wasintha ndipo akwanitsa kugula njinga ya moto komanso katundu wina wa mtengo wapatali
wa nyumba. Tapindula kwambiri. Phindu lilonena kuti meta phindu lilonena kuti tapeza zosowa za makomo athu monga ndili pano. Ndingonena kuti ndi phindu ndikanena zambiri ndingati mwina mwache ndikuti tamedi ulimi wa mavembe wandithandiza wandisintha kwambiri moyo wanga. Ndakwanisa kumanga nyumba 9 mita. Chimene chofunika pa nyumba chatheka ndamaliza. Makichini manyumba ogona ana onse ndamaliza amata okhaokha. Uchokapo ndagulapo njinga ya moto. Ndagulapo plasma TV timaonera mpira ndithu. Njinga zakapalasa ndili nazo. Malingana ndi Atambala, alimi pa skimu ya Likangala sakupeza phindu lokwanira limene amenera kumapeza kamba kuti akugwiritsabe ntchito makasu zimene zikumawatengera nthawi yayitali kuti amalize ntchito zawo. Kulima kwa makasu ndi vuto lalikulu kwa alimi. Chifukwa ninji timafuna kulima munda ochuluka koma timalephera kamba kakhasu. Faninji timakusangiro thupi. Ndi thupi ili ndi magrema ndi magazi. Ndiye tinganapempha ngati kungatheke boma kapena amabungwe atithandizire sikimo twali Likangala kumbali ya ulimi. Chifukwa ninji patapezeka mwayi wa matrekta kuti mwayi alipepuse ku ntchito ya ulimi. Kuno sikimuyi imapeza phindu lochuluka kwambiri komabe phindu likubwera chifukwa ninji kutopa anthu tatopa tambeka kulima. Ndetaka kuti boma atigawe yako mwayi wa matrekta tingathokoze kwambiri kusikimu Likangala inoyo. Ndipo zokolola zathu zikhoza kuchuluka. Monga ineyo ndikuti otamero ndichakulima mapoti ochuluka koma ndikulepha mapoti ochuluka fa ninji kutopa kamba kakhasu. Mchaka cha 2005 madzi osefukira anawononga zipangizo zina monga ngalande komanso njira yotayira madzi pa skimu ya Likangala. Zinatengera boma kudzera mu ndondomeko ya Malawi Drought Recovery and Resilience Project kukonzanso zipangizozi ndi cholinga choti alimi apitirize kupeza phindu. Aloyd Taebo ndi wapampando wa skimuyi ndipo akuti phindu limene alimi akupeza tsopano lakwera kutsatira ntchito yokonzanso skimuyi. Malo mukuona ndoti wakhangati mulozo wa madzi amene amafunikira ku skimuku. Madzi akakuti achuluka amasefuka kumapita uku ku skimuku kumapita malo a mwezi wachi. Poyamba pasana magwire chispiriwechi madzi akabwera ambiri amasefuka kotero kuti amatha kufika ku skimuku. Koma chizangubwera ku chispiri chimenechi madzi ku skimuku osefuka sakupita. Amene akupita uku ni mwezi okhawo kamene tikufuna kuti tikagwirisire ntchito. Kotero kuti sinje mukuona uku ndi sinje Likangala amene malibwesera madzi opita ku skimuku. Chimangidwe cha spiriweyi yathandiza chifukwa chonera kuti ngati nyengo ya nzinja sikubweranso madzi ochuluka ku skimuku chifukwa cha malo awo. Kotero kuti madzi amene amapita ku skimuku ndi okhawo kamene ayezedwa amagwira ntchito mokwenda ku skimuku. Kotero kuti spiriweyi yathandiza kwambiri. Madzi amapita saizi oti mbewu zikumatha makula bwino chifukwa kuti madzi amakhala amulingo wache. Ndizonadi mchaka chino kwavuta madzi osefukira. Spiriweyi ndi daiki yathandiza kwambiri. Wani spiriweyi yathandiza kuti ku skimu sikunapite madzi ambiri chifukwa cha spiriweyi. Daiki yathandiza mu zinthu ziwiri. Yathandiza anthu kumamizi sikunapite madzi ambiri. Ku skimu sikunapite madzi ambiri. Kotero kuti kumapetopeto mbewu zitakula ndi pamene daiki yati kumapeto inaphwasuka koma zoti mbewu zakula kale ndi mbewu zonse zinawonongeke chifukwa zina zitakula. 2019 kunawonongeka katundu ambiri chifukwa daiki imateteza skimu komanso imateteza mizi. Kotero kuti mizi yambiri mu 2019 inakokoloka kwambiri ngakhale mbewu zonga chimanga zinawonongeka. Tikapita ku skimu
mahekita amene anonongeka mu 2019 nthawi imene dike isanamangidwe mpafupi 47 hectares imene anonongeka mbewu za alimi. Koma mu 2021-22 ndifuna kupereka mboni kuti chifukwa cha Spillway komanso kamba ka dike mbewu za anthu sinaonongeke chifukwa zinthu ziwirizi ndi zimene zinateteza sikimu ngakhalenso anthu kumamizi sanataye katundu awo choti zimene zinatetezeka. Ngati sikimu panopo munati muyende mufike mamizimu maphindu amene akukhala kupeza anthu ena ayiyo ali ndi njinga za moto, ena ayiyo akwanisa kumanga nyumba za makono. Tikunena pano ena ayiyo ana akupita msikimu akupita ku masukulu chifukwa cha phindu chokera ku sikimu motetezedwa ndi Spillway komanso dike. Ena ayiyo alimene tikunena pano ali ndi magalimoto kamba ka phindu pene kuchokera msikimu. Ndiye munati mulowe muzimo zimene zozo umboni umenewo mukaupeza komanso zina mwa izo mukaziona ndi maso. Munyengo zino timene tikulimbana ndi kusintha kwa nyengo kuteteza masikimu tikozokhala ndi phindu lalikulu chifukwa sikimu ndi chinthu chotetezeka. Tidangoti tipitirize kuteteza masikimu ndekuti alimi azikhala kupindula kwambiri kusiyana ndi kuti masikimu tisawateteze sitingapindule, koma tikamawateteza monga mmene tikuchitirapo tizikhala ndi phindu lochuluka kwambiri. Monga panopo boma likulimbikitsa kuti pofika mchaka cha 2063 anthu akhale alimi akhale atapita pasogolo. Tiyese chinthu cha mwayi kunena kuti ife ngati alimi kuno ku sikimu kulikangala takhala tikugwiritsa zintchito zipangizo zakale ngati makhasu. Tikanakonda pamene tikupita ulendo wa 2063 ngati sikimu yoti ili ndi malo ochuluka 410 hectares imene alimi akulima, tikufunanso zipangizo za makono monga zimathakitaizi komanso zimapawetira chonga chonena kuti ntchito ya ulimi ikhale yofewa pamene makhasu ni ntchito kaka kwambiri. Pempho lonena kuti aboma ngakhale mabungwe ngati kungakhale kuthekera tiyang'ane kuno ku sikimu likangala kuti makhasu olima ndi manjawa tiyataye tikhale ndi zipangizo za makono. Nkhani ya misika likangala ngati sikimu ndi mavuto kwambiri chifukwa tilibe sika weni yono odalirika. Mbuyomu sika wodalirika tinali nawo unali wa Admark, koma panopo Admark sikugwira ntchito ngati kale. Ndikupasani chisazo alimi timamba kukolola chimanga April May, pungu ati makolola June. Admark imatha kusegula sika wawo mu August, zimapezeka kuti mulimi mbewu atayata kwa mavenda. Boma ngati sika wa Admark wa boma ndi pempho akuboma kunena kuti mukamva pempho lathu ngati kothekera mwezi wa Juni umene makhala kuti alimi akukolola chimanga ndi mbewu imene miyezi yoti mukhoza kubwera pafupi mutigule alimi, chifukwa kubwera kwa Admark pasika ndekuti venda aliyense akhale kutali chifukwa aziopa kuti tengo wanga ndi uperekawo pamene kwa Admark kuti tengo okwera mwachizikire pasi pakukhala misika yolimbana yabwino. Pempho lathu kuti boma litithandize Admark ikhale pa machawi. Alimi anzawo akuvomereza kuti phindu limene akupeza tsopano lakwera. Malingana ndi sikimu yathu inalibe kotayira madzi ujeni nyengo ikangosintha kuti mvula yachuluka mpunga umabira ukamira muja ukamazabuka waola. Komano pakali pano tikuona phindu chifukwa cha chinthu chimene anatipangira kwathu kuno chifukwa chikutaya madzi mipunga sikutani sikumira. Mvula ikagwa yambiri madzi amakokoloka kuchokera ku likangala ndikumalowa musikimu mpunga uja umabira. Ndiye mapeto ake mpunga uja ukabira ukazabuka umapezeka kuti wina wavundapo palibepo mpunga. Panopa zinthu zikuyenda bwino chifukwa chokuti madzi akuchepa sakulowa ambiri akumachepa. Koma kuti boma likuchitapo chani pa nkhani yoonetsetsa kuti alimi pa sikimu ya likangala komanso alimi ena onse m'dziko muno akugwiritsa ntchito zipangizo za makono za malimidwe?
a Francis Wadi ndi mmodzi wa akuluakulu ku nthambi yoona za ulimi wa nthirira. Likangala irrigation scheme ndi skimu ya mpunga imene inakhazikitsidwa 1969 ndi boma la Malawi. Zaka zonsezi skimu iyi yakhala ikugwira ntchito bwinobwino ndithu kufikira 2015 pamene kunazabwera mafloods ndi kuwononga mbali imodzi ya skimu iyi. Inawononga madzi anazalowa even midzi yozungulira yonse inavutika kwambiri ndi madzi osefukira mu January 2015. Then soon after ma floods amene anazachitikawo kunazabwera chilala chimene mvula sinabwereso kwa nthawi yayitali, kotereko kunali kuvuta kuti anthu apeze zokolola. Ndi mmene project ya MDRP imene timati Malawi Drought Recovery and Resilience Project inabwera chifukwa cha chilala chimene chinazabwera after ma floods a 2015. Chimene tinapanga ndichonena kuti pamene tikutengera madzi paja, madzi amapeza kuti akudzaza kwambiri ndi kusefukira malo aja. Nde chifukwa cha kudzaza kwa madzi kuja kumapeka chiopsezo pa malo amene ajawo. Tinazaganiza zonena kuti okay, timange structure ina pataliko pang'ono ndi pamene tikutengera madzipo. Ndicholinga choti madzi akadzaza kumene kujako azitha kudzatulukira kumene tamanga structure ina imene tikutchula kuti spillway. Spillway imeneyi yathandiza kwambiri chifukwa ndi imene kuteteza intake yathu ija kuti isamire ndi madzi nthawi imene madziwo abwera ochuluka kwambiri. Ntchito iyi ndiyonena kuti tikhozonena kuti yaonesa kale zipatso zake. Ntchito iyi yapindula kwambiri ndipo ikuwapindulira alimi. Titapangaso skimu iyi titayikozanso zinaoneka fukufuku aonesa kuti nthawi imene tisanabwere kuzakoza skimu iyi alimi pa skimu pa amakolola mpunga okwanira 4 tons pa 1 hectare. Koma ife titayikonza skimu iyi izaonesa kuti panopo alimiwa akukolola 6 tons per hectare, imene kuyimira increase ya about 50%. So ntchito imene ujeni MDRP inagwira kunoko ndiyonena kuti ikuthandiza kwambiri pakati pa alimi. Mukhoza kuonaso kuti alimiwa akulima mbewu zosiyanasiyana monga watermelon ena pomwe pamwamba amachitira umboni kuti agula njenga za moto noti kuchokera kumpunga koma kuchokera ku watermelon. Watermelon alimiwa akuwapinduliranso kwambiri kuphatikizapo nkhani ya chimanga chimene akumagwiritsa ntchito ngati chakudya. Watermelon iwo amagwiritsa ntchito ngati for commercial purposes. Panopa ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuti alimi athu akumagwiritsa ntchito makasu, koma panopo mwina mwakhala mukumva mwakhala mukuona panopa unduna wathu uli pa commercialization drive. Panopo tumakamba za agriculture commercialization. Agriculture commercialization without mechanization, commercialization yosingatheke. Ndi chikhumbo chathu ndipo ndi chikonzero chathu chonena kuti alimi kusogolo kuno ayambogwiritsa ntchito zipangizo za makono za ulimi pa ntchito zawo za ulimi. Tikamaona ntchito zambiri za ulimi zimene zinakhazikitsidwa kalero timapeza umboni okwanira osonyeza kuti mkale lomwe masomphenya anali oti dziko lino litukuke pachuma kudzera mu ulimi. Koma kodi makono tapangapo chani popitiriza kukweza ntchitozi monga maskimu amene ali m'madera osiyanasiyana pofuna kuti zipindulire dziko lino pachuma?